Aujourd'hui, ben, on va faire petite soirée de hot tent. Il annonce un petit peu de neige, de pluie, tout ça. La tente chaude, ça va être plaisant pour faire sécher le linge. Prendre un petit café bien au chaud avant de se coucher. On va installer ça. Et après ça, ben, on va aller chercher du bois. La tente est montée, lit de camp aussi. On va aller chercher du bois. Autour du lac, c'est protégé. Il y a des petites pancartes de défense de couper des arbres partout. On ne prendra pas de chance. On va aller à un endroit où c'est légal de le faire. Je commence à penser que la hot tent est un bon choix.
Là, je suis prêt à faire mon feu, mais avant, on va parler d'un petit quelque chose. Il y a du nouveau dans l'arsenal de Boreal Camping. C'est le nouveau couteau de Bushcraft Petromax qui vient avec cet étui en cuir-là, qui a une bonne retenue. Regardez ça. Le logo Petromax ici. Couteau en acier au carbone. Le dos est affûté pour pouvoir utiliser une ferro-rod. Ça coupe. Ça coupe. On va regarder ça. Et voilà. Vous pouvez vous raser avec le couteau en sortant de la boîte. Fait qu'aujourd'hui, je n'irai pas absolument en détail, là, toutes les specs. Il y a un review qui s'en vient de ce couteau-là. Je vais essayer de le sortir pas mal en même temps que la vidéo de camping. Fait que je mettrai un lien vers la vidéo. Ce soir, on va tout simplement le prendre pour allumer le feu, faire du petit bois, le kit, voir un peu comment ça va. Et, premier test. C'est sûr que ces petits morceaux-là ne présentent pas un gros challenge. C'est pour ça que j'ai ce petit morceau-là. Not really a problem. Et les choses sérieuses. Oups, j'accote sur la polème. OK, regarde de même. Et voilà. Bon, la lame a 4 pouces. Mon morceau de pain, il y avait 3/4. Pour les feather sticks, ça prend du beau bois. Avec le grain droit égal. Le bonhomme est rouillé un petit peu. Mais on va y arriver. S'il y a des problèmes avec mes feather sticks, c'est pas la faute du couteau. Ça, je vous le dis. Parce qu'il mord bigrement bien. Très coupant. Là, je m'aperçois que il faudrait que je pratique mes feather sticks.
Ooh, nice. So, cheers. Wait. Oh, ça sent bon cette affaire-là. Il sent bon. On va laisser mijoter ça un petit peu. Ça
prennent du goût. Vraiment bon le petit rouge. C'est les Hauts de Barville, Châteauneuf-du-Pape, 2018. Excellent. Et on starte le party. Pour la fondue, vraiment à la coche. Mmh. Est-ce qu'on a tout ce qu'on a mis? Tout ce qu'on a mis. Voilà. Mmh. Yes. Il est temps de se dire bonne nuit. À demain pour le café puis le déjeuner. Bonne nuit.
j'ai pas pris le bon sac en partant. Fait que j'ai une petite poêlonne dont je me suis jamais servi. Par conséquent, elle n'est pas culottée. Donc, être notre première mission pour ce matin. Tout ce que ça prend, c'est de l'huile végétale, bien ordinaire. J'ai une petite collection de trucs en fonte puis en acier comme ça chez nous. Puis j'ai fait quelques recherches pour voir les techniques, là. Puis honnêtement, il y en a qui se compliquent la vie et pas à peu près. Juste un peu d'huile végétale, on l'étend. Quand elle commence à fumer, on en remet un petit peu. Ainsi de suite, jusqu'à temps que le fond soit un beau brun noir. C'est tout ce que ça prend. C'est facile à faire. C'est pas compliqué. Pas besoin de sel. Pas besoin de la laisser refroidir. Bon. Et c'est ce que je considérais comme un beau culottage. Belle couleur brun noir. On pourrait y aller un petit peu plus longtemps, mais j'ai faim. So. Look at that. So, I think we're done. Wait. Ah, pas tout à fait cuit d'un bord. Tiens, pas de niaisage. Notre couteau Petromax. Excellent couteau de bushcraft. Pour bâtonner, gosser du bois, faire des feather sticks, shaver du fatwood pour allumer.
merveilleux. Ça va très bien. Préparation d'aliments, ben, Petromax dit de ne pas l'utiliser pour les aliments. Fait que je ne l'ai pas pris. Mon seul petit bémol, c'est avec les ferrorods, c'est dur d'avoir des belles étincelles. Pourtant, c'est une lame en acier au carbone. La dos, elle est coupée en masse. C'est à 90 degrés, puis ça n'empêche pas que c'est un excellent couteau. C'est le couteau le plus tranchant que j'ai eu à l'état neuf. On pouvait se raser avec dès le départ. La prise en main est excellente. Somme toute, un bon couteau. Stylo brillant. Ouais. Le trois quarts de ça, là, il vient de moins de 30 pieds de la poubelle. Pourtant pas si dur. On dirait que l'hiver est revenu. Tout est ramassé. Je laisse un petit peu de bois comme d'habitude. Pas mal cette fois-ci, mais j'ai ramassé mes cochonneries. J'ai fait le ménage dans le rond en feu du terrain et dans les deux voisins en face. Merci d'avoir regardé jusqu'à la fin. On se retrouve au prochain épisode de Boréal Camping.